ڕۆژی پێنجشەممە لە پرۆگرامی کوردسات مەگەزینەوە بەشێک لە بەرهەمە نوێیەکەی خاتوو ڕۆژین کە یەکێک لە هونەرمەندە دەنگخۆشەکانە و خاوەن ستایلێکی تایبەت بە خۆی و هەروەها خاوەن چەند بەرهەمێکی زۆر تایبەتە. ئەمڕۆ هەوڵ ئەدەین باس لە نوێترین بەرهەمی یاخود ئەو بەرهەمەی کە لە پرۆگرامی کوردسات مەگەزینەوە بڵاو کراوەتەوە و ئێوە بەشێکیتان لێ بینی، ئەمڕۆ باس قسە و باسی زیاتر دەربارەی بەرهەمەکە ئەکەم. خاتوو ڕۆژین لە ستۆدیۆی هەولێر لەگەڵ من قساکات. سڵاوت لێبێ خاتوو ڕۆژین، ئەم کاتەت باش. سلاڤ کوردستان خان، چاوایی باشی؟ زۆر زۆر سوپاس. ناوی بەرهەمەکەم نەهێنا بۆ ئەوەی کە خۆت ناوی بەرهەمەکەمان پێ بڵێی و ئەم بەرهەمە چۆن دروست بوو؟ ئەڤ ستران ناڤێ ناڤێ مە زوهێر جەمیل گۆتن و موزیکا وێ چێ کریە. ژ زوو دە سترانێ من bi taybetî hemû li gor dengê min tiştin slov hebûn. Îca me got hem hem slov hem jî popa wê em çêkin. Ji ber ku jiyan şev û roj e, ying yang wek dibêjin, rastî û derew, xweşî û nexweşî. Ji ber wê na min got hem slova wê çêkim hem jî popa wê çêkim. Wilo derket. Min gelekî jê hez kiribû. Ji zû de di serê min de bû. Bes klîp çêkirin çîroka wê taybet e. Kurê min du sal û nîvî ye. Her wê goraniyê dibêje. Navêm, navêm nikare biaxive navêm dibêje. Ji ber Robîn, Mîr Robîn, min jî min got ez ê klîpekî bo navêm bikişînim. Wisa dest pê kir çîrok. زۆر باشە. چیرۆکەکەی تۆ بۆ دروستکردنی ڤیدیۆ کلیپەکە چی بوو؟ یانی چیرۆکەکە خۆت دروستت کرد، سیناریۆکە خۆت نووسیت؟ نا کوردستان خان، من و هەڤاڵی خۆی دەرهێنەر یوسف لەشکەری و ئارانژورێ من جێگر سەباح بوو. بەڵێ. و عەلی حەیدەر ژی سازبەندێ مە بوون، هوون وی دناسن، ئەڤ 24 ساڵ، ئەز 25 ساڵ وەختا مە نوو دەست پێ کرد، مە ئەڤ هەڤر دەست پێ کرد. سێناریۆ مە تایبەتی مە خواست لە کوردستانێ جیەکی ئەم بکشینن. تو دزانی موزیکژەنێ مە و هونەرمەندێ مە هەموو دخوازن لە وڵاتێکی دن بە، لە ستانبۆڵ بە. مە تایبەتی خواست لە وڵاتێ مە بە، لە کوردستان بە. و ئاکرێ ژی وەختا نەورۆزێ gelekî زیهام ژی چێد بû. Min xwest ez bi taybetî li cihekî vir bikişînim ji bo bala xelkê bikişîne û bi seyarakî qedîm sê heval keyf dikin pêkve, digerin, diçine cihekî armanca wan heye û têne Akrê pêkve. Û ji ber wêna jî bala gelek kesa kişand Kurdistan Xan li Instagram belkî 100 kes bo min got Rojîn Xan ev kû dere, Kuba ye, Îspanya ye, Îtalya ye, hezar nav gotin. Min got baba ne Kuba ye, ne Îspanya ye, ne Îtalya ye, ne Gurcistan e. Min got Kurdistan e. Îca şok bûn. Biraderek min yanî ji ser Instagram cumhurekî min got Rojîn Xan ew der Kuba ye, ez li vê otêlê mame. Min got wela tu derew dikî. Çîroka vê klîpê jî wisa bû lê gelekî bal kişand. 7-8 roj derbas bûye. Bi rastî gelekî bala însana dikişîne û xweş e. Em dixwazin di Kurdî de her tiştê modern jî hebin. Çunkî xortê me li pop guhdar dikin, diçine dîsko jî, diçine cîhna din jî, bes di zimanê xwe de tenê heyran û govenda guhdar dikin. Û tiştên pop jî di Kurdî de bi rastî. باڵا خۆرتا دکشینە. جیلێ نوو مەژیێ وان حەبەکی جودایە، نەڕینێ وان جودایە و ئەز هەر دایم دخوازم تشتێ نوو و خوەش بۆ زمانێ خوە پێشتر خم، کلیپێن خوەشتر، تشتێن باشتر بکم ب زمانێ خوە و ب کولتوورا خوە و ب نەڕین و ستایلێ خوە. زۆر باشە تا چەنێک گرنگە خاتوو ڕۆژین کە هونەرمەندان کار بۆ ئەوە بکەن کە ناوچەکانی کوردستان و سروشتی جوانی کوردستان لە کلیپەکانیانا پیشان بەن؟ دنیایێ هەموو کەس ژ وەڵاتێ خۆ حەز دکێ، ژ زمانێ خۆ حەز دکێ، ئەڤ تێ مەعنیا گۆ مەرۆ ژ دایکا خۆ ژی حەز دکێ. وەڵاتێ مەرۆ دایکا مەرۆ یە، ئاخا مەرۆ یە، دلێ مەرۆ یە. یانî مەرۆ دixwaze welatê xwe bide nasîn. Girîng e ev yekem car ez li vir digirim çunkî derhenerê min her li Tirkiye bû, li Stenbol bû, zor mijûl bû. Ji zû ve di serê min de hebû, min dixwest li Hewreman bikişînim. Bes ev car li Akrê ye. Ji bo hunermend bi taybetî ji bo hunermendê Kurda gelekî tiştekî giring e ku welatê xwe bidine nasîn, cihê xweş ê welatê xwe bidin pêşandin di klîpê xwe de û xelkê biyanî jî bên bibînin û di klîpê de bibînin ev cihekî gelekî xweş e û bêne welatê me. Ev bo me gelekî tiştekî giring e. Berî ev krîza aboriyê, ekonomiyê li Tirkiye bi rastî bi milyonan turîst dihatin. Ji bo Kurdistan jî çima nebe cihê kulturî Laleş bi, çiyayê di me bi, cihên taybet hene û cihên gelekî xweş hene li Kurdistanê. Ez ku zanim min hîna nedîtiye Rewandiz dibêjin gelekî xweş e. Gerek em bi taybetî li ser van tişta bisekinin ez wisa difikirim. Tê bêjî heta niha te çima nekişandiye li Kurdistan? Wego min got derfeta min çênebû û derhenerê min her li Stenbol bû, niha bi hevalekî li Kurdistan em kar dikin. زۆر باشە ئەمەوێ پرسیاری ئەوەت لێ بکەم خاتوو ڕۆژین لە ناو بەرهەمەکە تا بێگومان ئەوانەی کە گوێیان لە بەرهەمەکانی تۆ گرتبێ و گوێیان لە interview و هەروەها چاوپێکەوتن و قسەکانی تۆ کردبێ هەستیان بەوە کردووە کە تۆ یەکێکیت لە خانمە نیشتیمان پەروەرەکان، ڕۆژین هونەرمەندێکی نیشتیمان پەروەرە و هەمیشە لە قسە و چاوپێکەوتنەکانیدا ئەمەی دووپات کردۆتەوە. ئەم بەرهەمەت زیاتر خۆشەویستیە بۆ کوردستان یاخود چ هەستێکی وەکو ژن تیایە کامیان زیاترە لە کامیان؟ کوردستان خان فێم نەکرد ببۆرە عەفو بەلکی هنک دەنگ کێم هات. تێنەگەشتی پرسیارەکەت بۆ دووبارە ئەکەمەوە یەکێکیت لەو خانمانەی کە نیشتیمان پەروەریت و هەمیشە کارەکانت بۆ خۆشەویستی کوردستان و نیشتیمانیشە ئەم بەرهەمەت زیاتر بۆ ژنانە یاخود وەکو هەستێکی ژنانە کارت بۆ ژنان کردووە یان بۆ خۆشەویستی کوردستان و نیشتیمان و پیشاندانی سروشتی کوردستان؟ تەماشەڤان یان گوهدارڤانên min çawa dixwazin wilo têbigihîjin. Ez tiştekî dikim wekî ji Picasso pirsyar kirine gotine ev çi resm e, te çi çêkiriye? Gotiye tu çawa fêhm dikî wisa lê binere. Ê min jî her tim dibêjim hezkirina welat, hezkirina ziman, hezkirina xwe ye. Kesê ku ji xwe hez neke ji welatê xwe hez nake. Di hemû tiştê de eşqa welat, eşq heye. Bes jin jî jin jî mucewherek e ji bo dinyayê, cewherek e ji bo dinyayê. Ji ber ku hem zarok tînin, hem hestê wan gelekî bi quwet in, hestê jina û jin bi rastî jî jiyan e û jin bi rastî jî gelek tiştekî mezin e. Ji ber wê na kî çawa fêm bike bila wisa be. Ji ber ku her du hest jî li gel min heye û her tim piştgiriya jina dikim ji ber ku jin li welatekî pêşketî be jî mixabin neheqî lê dibe. Em dinerin Swêd welatekî li pêşketî ye, gelekî modêrn e, li Ewropa ye. Bes zîyatir lêxistin li Swêd dibe mesela dibêjin lêdan li jina dibe. Ji ber wêna jin jî bo min tiştekî taybet e û bi qîmet e. زۆر باشە تا چەنێک هۆنراوەی بەرهەمەکانت بۆ خۆت دەیان نووسی یاخود هیچ ئەزموونێکت هەیە لەگەڵ ئاوازدانان؟ ها ez goraniyê xwe xwe ez dinivîsim gotin û muzîk niha stranek min heye ev neyê min e ev ê Zuhêr Cemîl e destê wî sax be hunermendekî gelekî qedîm e û bi staylekî gelekî qedîm gotiye bes niha stranê min î nû min bi xwe nivîsandiye klîpa bê Stranekî ne penaber im, ez li axa xwe me, ez ne penaber im heye. Ew jî hem slov hem kurdî hem pop min kiriye. Bi taybetî ez dixwazim ku nêzîkî min bi, nêzîkî rihê min bi û niha van salên dawî ez zêdetir ez dinivîsim stranên xwe. زۆر باشە بەرهەمەکانت لە کوێ بڵاوەکەیتەوە یوتوب channel ی تایبەت بە خۆت هەیە یان با بڵێین teaser ی بەرهەمە نوێیەکانت لە چ تۆڕێکی کۆمەڵایەتی زیاتر بڵاوەکەیتەوە؟ bi taybetî li YouTube kanalê xwe ez belav dikim. Tu dizanî Kurdistan Xan niha dinya hemû bûye ser social media û bi rastî Em jî yanî ez bi rastî nizanim her deqîqe em min êsta nan dixwim, em min êsta li êre me, em min ez ew kultura min tune ye. Bes berhemê xwe ez dixwazim ser kanalê xwe yê YouTube belav bikim ji bo kanalê min ê YouTube xelk jî bişopînin û lê binerin. Çunkî her kanalê her hunermendekî bûye televîzyonik, dinya wisa bûye. Ji ber wêna pêşî li kanalê xwe yê YouTube û paşê jî li NetD heye. NetD li Tirkiye platformekî dîjîtal e. Em bi wan re kar dikin. Piştî heftiyekî jî ez didima wana û belav dibin. Yanî ji ber ku berhemê kurdî bi rastî cihekî wan î taybet ez dizanim Kurdsat gelekî li ser huner û hunermend disekine. Ez spasiya we dikim bo vê tiştî û hunera kurdî gelekî mixabin cihê ku biçiyê televîzyonê ku biçê zêde tune ye, zêde tune ne. Ku hunermend azad bi bi taybetî ji ber wêna YouTube chanalê me باشتر e ji hemû derî. زۆر باشە دوابەدوای بەرهەمی ناڤێم پلانت بۆ چ بەرهەمێکی تر هەیە؟ بەلێ ناڤێم سڵۆڤا وەی ژی هەیە تەماشەڤانێن me karin li ser YouTube lê binerin. Em ê sibe na du sibe Klîpa navêm a duyemîn bikişînin a Silov wego min got jiyan ronahî û tarî ye, roj û şev e, ying yang e. Her însan aliyekî pozîtîf aliyekî reş jî heye. Ji ber wêna min berhemê xwe piştî navêm her berhemê xwe ku minasib bi ez ê bikim yek Silov yek pop. زۆر باشە باست لەوە کرد کە کچەکەت زۆر گۆرانیەکەتی کوڕەکەت زۆر گۆرانیەکەتی وتووەتەوە و هەمیشە لەسەر زمانی بووە دایکایەتی هیچ ڕێگری لێت نەکردووە لە کاروبارەکان تا هیچ دوای نەخستووە وای لێ نەکەوت کردووی کە زیاتر با بڵێین کاتەکانت زۆربەی بۆ کوڕەکەت بێ؟ ئاخ کوردستان خان ئاخ. وەڵهی بەری دایک بووم دایکێک باشتر بووم یانی من د سەرێ خۆ دە ئەوقاس خەیاڵ دکرد مت گوت ئەزێ وا بکم وا بکم وا بکم هەموو دەڕەو دەرکەت چونکی زەحمەتە یانی تو جانێکی تینە ڕۆژێن پێشی وەختا نوو چێ بوو ئەو دگریا ئەژی دگریا ئەو دگریا ئەژی دگریام گەلێکی زەحمەت بوو چونکی بە ساڵان هەر تو چەنتەی خۆ داوێژی ملێ خوا ئازاد دچی هەموو وەڵاتی حەفلە دکی فلان و پشتی زارۆک چێ دبە دەست و پێتە گرێدایە تو نکاری بلوی ئیجا شەف خەوتنە حتا تەمەنەکی و وەگو هەموو تشتێ تە، سەرێ تە ددوونە، دلێ تە ددویە، دەستێ تە چارن، هەر دایم تو وی دفکیری. یانی گەلەکی زەحمەتە، لێ خۆشە ژی، تشتەکی گەلەکی خۆشە. لێ من هەر بەردەوام کرد، ئەز پێنج مەهی بە حەمل بووم، من سترانێکی خۆ چێ کرد، من ژ بیر نەکە. ئەز هەر نەسەکنیمە، نەراوەستیامە. لێ مەرۆ گەلێکی ماندی دبە، دایک بوون گەلێکی زەحمەتە، ئەز دەستێ هەموو دایکێ کورد ماچ دکم و وانا پیرۆز دکم، بەرێ دەه زارۆکێ وان هەبوون، پێنج شەش زارۆک، هەفت زارۆک، هەر ماڵ وەکی ڕەوزە بوو یانی بەرێ وەکی Kindergarten بوو، بەس نها ئەم نکارم bi یەک زارۆکی یانی گەلێکی زەحمەتە بڕاستی نزانم زارۆکێ تە هەنە تونە نێ بەس. گەلێکی زەحمەتە. دەستەکانت خۆشبێ بەهیوای تەمەن درێژی. سوپاست دەکەم خاتوو ڕۆژین کە ئەم ئێوارەیە لەگەڵ ئێمە بووی زۆر خۆشحاڵ بووین سوپاست دەکەم جارێکی تر. بەڵێ خۆشەویستان.